saya Mariza Ila Beatrice kelas 5A, sekolah di UPT SDN 05 Pasar Baru. Hari ini saya akan membawakan sebuah cerita yang berjudul Putri Tanda Palik. Marilah dengarkan ceritanya yuk. Pada zaman dahulu di Kerajaan Luwu, Sulawesi Selatan, hidupnya seorang putri yang sangat cantik bernama Putri Tanda Palik. Kulitnya bersih, wajahnya lembut dan sikap ramah kepada siapa saja. Ia tidak pernah sombong walaupun anak raja. Rakyat kerajaan sangat menyayanginya. Setiap pagi, Putri berjalan ke taman istana untuk menyapa para pelayan dan membantu membagikan makanan kepada rakyat miskin. Putri kita memang berhati mulia, kata rakyat dengan kagum. Ayahnya Raja Luwu sangat bangga. Namun suatu hari datanglah utusan dari kerajaan tetangga yang ingin melamar Putri untuk dijadikan permaisurinya. Raja Luwu bingung. Pada saat itu ada aturan adat yang melarang bangsawan dari kerajaan mereka menikah dengan kerajaan tertentu karena takut terjadi perselisihan antar wilayah. Raja takut jika lamaran itu diterima atau ditolak, perang bisa terjadi. Belum selesai memikirkan itu, musibah lain datang. Suatu pagi, Putri jatuh sakit. Awalnya hanya demam ringan, tetapi lama-kelamaan kulitnya dipenuhi bercak aneh. Tabib istana sudah mencoba berbagai obat, tetapi penyakit itu tidak kunjung sembuh. Rakyat yang dahulu memuji sang putri, kini mulai khawatir mendekati istana. Raja sangat sedih melihat itu, namun para tetua adat memberi saran yang berat. Baginda, demi keselamatan rakyat, Putri harus diasingkan sementara. Raja terdiam, hatinya hancur mendengar itu. Ayah tidak ingin kehilanganmu, kata Raja sambil memegang tangan putrinya. Putri Tanda Palik menahan air mata. Akhirnya, Putri dibawa ke sebuah pulau kecil bersama beberapa pengawal dan pelayan setia. Malam pertama di sana terasa sunyi. Putri duduk memandang bulan sambil menangis pelan. Apa aku akan sembuh? Bisiknya sedih. Hari demi hari berlalu. Putri tetap ramah dan bantu-bantu, tenang dan tidak takut padanya. Anehnya, kerbau itu menjilat tangan Putri yang sakit itu. Tidak lama kemudian, bercak di kulitnya mulai memudar. Putri Tanda Palik terkejut. Pengawal yang lihat itu segera panggil tabib. Putri Tanda Palik akhirnya sampai ke kerajaan Luwu. Raja sangat bersyukur segera menjemput putrinya kembali ke istana. Namun sebelum pulang, terjadi sebuah peristiwa lain. Di pulau itu tinggal seorang pangeran dari kerajaan Bone yang bernama Pangeran Lapatiware. Ia mendengar tentang putri yang baik hati dan cantik. Saat bertemu, pangeran terpesona. Bukan hanya cantiknya, tetapi juga ketulusan hatinya. Aku pernah mendengar banyak putri cantik, kata sang pangeran. Tetapi tidak banyak yang tetap baik hati saat sedang menderita. Putri Tanda Palik tersenyum malu. Hubungan mereka semakin dekat. Raja Luwu yang melihat ketulusan keduanya akhirnya memberikan restu. Pernikahan mereka berlangsung meriah. Rakyat bersuka cita melihat Putri Tanda Palik kembali sehat dan bahagia. Sejak saat itu, Putri Tanda Palik dikenal sebagai putri yang sabar, kuat, dan rela berkorban demi rakyatnya. Nah, jadi itulah cerita yang saya berikan. Dari cerita Putri Tanda Palik, kita belajar bahwa ketulusan hati dan kesabaran akan membawakan kebaikan pada akhirnya. Walau menghadapi kesulitan, Putri Tanda Palik tetap menjadi pribadi yang baik dan tidak balas dengan kebenciannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.